Góðan daginn og verið velkomin á þennan fjarfund sem með yfirskriftina Breytt framtíðarsýn, áhrif omnibus-tillaga ESB á sjálfbær fjármál. Ég heiti Eva Margrét Ævarsdóttir og ég lögmaður hjá Lex lögmannsstofu og formaður lögfræðihóps Iceland Sif og ég mun stýra þessum fundi. Fyrirkomulagið verður þannig að við munum fyrst hlýða á fyrirlesarana en ykkur velkomið að setja inn spurningar sem vakna á meðan þeim stendur. Við munum svo reyna að taka fyrir nokkrar af þeim spurningum að erindum loknum ef við höfum tíma. Þið megið setja inn spurningar á ensku fyrir Simon en á íslensku fyrir aðra. Við ætlum sem sagt að fjalla umfangsmiklar tillögur framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins að breytingum á sjálfbærnireglum Evrópusambandsins sem voru lagðar fram þann 27. febrúar síðastliðinn eða fyrir réttum mánuði síðan. Markmið tillagana að einfalda kröfur upplýsingagjöf og auka samkeppnishæfni og skilvirkni fyrirtækja. Eins og þið þekkið gera tillögurnar ráð fyrir að fyrirtækjum fækki allverulega sem falla undir regluverkið. Nú fer málið í sinn löggjafarfarveg hjá Evrópusambandinu. Þetta eru ekki samþykktar tillögur og þær eru að reynast mjög umdeildar. Tillögurnar snerta meðal annars reglur sjálfbærni upplýsingagjöf eða CSRD, flokkunarreglugerðina, sem er taxonomy, og tilskipun kostgæfnisathugun fyrirtækja á starfsemi sinni, eða sem sagt CSDDD. Eins og þið þekkið, þá hefur aðeins flokkunarreglugerðin verið innleidd hér á landi. Hún var innleidd leið og reglugerðin upplýsingagjöf sjálfbærni á sviði fjármálaþjónustu sem við þekkjum líka sem SFDR. Eftir því sem við komumst næst stendur ekki til að breyta SFDR. Fyrir þennan fund þá höfðum við samband við bæði EFTA og ráðuneytin til að kanna hvort eitthvað lægi fyrir hvernig stjórnvöld hér á landi hyggist standa að innleiðingu reglnanna. Þótt CSRD hafi tekið gildi fyrir nokkru innan Evrópusambandsins, hafa reglurnar ekki verið teknar upp í EES-samninginn. Það þýðir í rauninni að Ísland hefur enn eitthvað svigrúm til innleiðingar á meðan unnið úr þessum omnibus-tillögum. Ástæðan fyrir því að það ekki búið að innleiða þetta hjá þinginu að frumvörp eru almennt ekki lögð fram fyrr en afgreiðslu málsins hjá EFTA lokið. Við fengum þær upplýsingar frá ráðuneytunum að það verið að skoða hvort omnibus-tillögurnar komi til með að hafa áhrif á þetta ferli. Mögulega þá til frestunar. Engin ákvörðun hefur því verið tekin það samkvæmt upplýsingum frá EFTA. Atvinnuvegaráðuneytið hefur bæði CSRD og CSDDD á sinni könnu. Það stóð til að leggja fram frumvarp til innleiðingar á CSRD næsta haust eða vetur og að lögin myndu öðlast gildi fyrir fjárhagsárið 2026 fyrir öll fyrirtæki á sama tíma. Samkvæmt ráðuneytinu eru þau að fylgjast vel með þróun málsins og það sem sagt ekki ólíklegt að omnibus-tillögurnar muni hafa áhrif. En það verður kynning fyrir íslensk stjórnvöld í lok apríl eða byrjun maí á þessum omnibus-tillögum. Fjármálaráðuneytið með flokkunarreglugerðina á sinni könnu. Þau eru líka að fylgjast með framgangi tillagana á vettvangi Evrópusambandsins og samkvæmt upplýsingum þaðan þá hafa þau einsett sér að hraða vinnu við upptöku breytinga til einföldunar á regluverkinu í EES-samninginn þegar þar að kemur og þá innleiðingu þeirra í íslenskan rétt. Síðasti punkturinn sem við viljum koma á framfæri frá ársreikningaskrá skattsins. Þau leggja áherslu á að lögin eins og þau eru á hverjum tíma gildi. Því eigi fyrirtæki að veita upplýsingar í samræmi við flokkunarreglugerðina og sjálfbærni upplýsingar eða ófjárhagslegar upplýsingar í samræmi við ársreikningalög þar á meðal grein 66D og þá eins og þau eru á hverjum tíma. Upplýsingaskyldan haldist því á meðan lögunum hefur ekki verið breytt. En við höfum fengið til okkar fyrsta flokks fyrirlesara sem þekkja máli vel til að koma og fjalla tillögurnar og ég mun svo kynna þau betur fyrir hvert erindi. Þetta eru þau Simon Brennan, Tómas Njáll Möller, Helena Guðjónsdóttir og Reynir Smári Atlason. Eins og ég sagði áðan, þá munum við hlýða á fyrirlesara og svo reyna að taka spurningar í lokin. But now let's turn to English. Our first speaker is Simon Brennan.
Simon leads Deloitte's Sustainability Regulation Hub for Europe, the Middle East, and Africa. Established 3 years ago, the hub is a source of strategic regulatory insight for Deloitte's clients. It supports firms to navigate the complex regulatory environment and transform business strategies and operating models, enabling them to meet their sustainability ambitions and commitments more efficiently and effectively. Over the past month, Simon has supported a number of firms across Europe and internationally to understand the omnibus proposal and work through the implications. Simon, thank you for agreeing to give us your insight in this important matter. The floor is yours. Thanks very much, Eva Margaret, and it's a pleasure to be here. And as you say, I think my role in general is to look at complex regulatory developments, and the omnibus in particular has been a real focus over the past few weeks. And actually, before that, as we look forward to the ahead to the proposal. So what I'm going to do in the next few minutes is talk about the EU perspective, and then we can kind of come back to thinking about what it means in the Icelandic market particularly. I think there's lots of uncertainty. So what I want to do is level set in terms of how we've been thinking about the regulation, what's important within it, and then think about what the process looks next, what comes next, and then what the implications are for clients. But for any individual company, for any one of you on the call, the specificities, the detail of what applies to your firm is quite important. So feel free to ask questions or pose them as we go along. I'm not going to spend a long time talking about the proposal itself, because by now I think many people have looked at it. But I wanted to spend just a couple of minutes summarising it so that we're all in the same place in terms of what's going on. So the proposal was published on the 26th of February, a month ago today. And its objective is to simplify and streamline the sustainability framework in the EU, with the ultimate aim of enhancing competitiveness. And as we know, it's actually that ambition is much wider than sustainability reporting. And on the 26th of February, we saw proposals that went beyond sustainability reporting. But what we're going to talk about today is just the reporting requirements, as Eva Margaret mentioned. So CSRD, CSDDD, and the taxonomy. And when you step back from all the detail, I think there's four things going on, really. The first is stop the clock. So within those proposals, there is a provision to delay the implementation of CSRD and to delay the implementation of CSDDD. For CSRD, that delay only applies, or would only apply to Wave 2 and Wave 3 firms. So Wave 1 firms have started reporting this year. They're the biggest publicly listed firms. Wave 2 were due to start next year, and then Wave 3. So the proposal is a 2-year delay. That delay, though, doesn't, at least at the moment, apply to third country groups. So if you're an Icelandic firm brought into scope of CSRD because of operations in the EU, group reporting would still come into scope in FY28, which would be a year after the second wave of Wave 3. So a big part of this is stop the clock. And then there's some rescoping of thresholds. So in order to reduce the number of companies that are within scope, and this principally applies to CSRD. And the headline is that there used to be three, or currently in the current legislation, there are 3 criteria, and you need to satisfy 2 of them. In the proposals, actually, the ordering's changed. So a company will need to have more than 1,000 employees to be within scope of CSRD. And then it will consider the turnover and balance sheet thresholds, which have not changed. But that threshold hasn't changed for non-EU groups, so it remains at 250. So the main discussion around scoping has been CSRD, but there's also a change to the taxonomy regulation, and only the largest firms would be obligated to report under the taxonomy. And then there'd be a second category of firms that can voluntarily report
and many more taken out of scope. So a big part of the reducing the burden is actually about delaying implementation and taking companies out of scope. But for those companies that remain in scope, the requirements are then simplified. Again, the headline is probably on CSRD. The reporting standards, so ESRS, are made simpler. A focus on quantitative data points, removing the sector-specific standards, and trying to bring more clarity to what needs to be reported. So that's the headline on CSRD. On CSDDD, the due diligence directive, the simplification is really about making the due diligence process simpler. So a focus on only looking at own operations and then direct counterparties, rather than having to look further through your supply chain. And then on the taxonomy, introducing a materiality test and partial alignment, so that companies only need to run the full taxonomy process for those exposures which are material. And then for those smaller companies that are taken out of scope of CSRD, there's a new, well, the standard exists, the voluntary reporting standard, but it would be newly adopted to define the amount of information those smaller companies have to provide. And then the fourth bucket, so to say, is assurance. So in the current legislation, firms need to provide limited assurance now, with a prospect of reasonable assurance in future. The Commission has proposed getting rid of the requirement for reasonable assurance and then providing guidance on limited assurance rather than detailed standards. So this is the proposal. A lot in the detail, quite a bit of it actually not particularly clear once you start to ask questions about what does this mean, what does this mean? But that's where we are. And one reason I wanted to start here is because as you look forward and think, okay, well, what's going to happen next? This is a proposal. It's now going to be discussed by the European Parliament and the European Council. What might change? And the negotiations are still at a very early stage, but we do have some initial ideas about what the negotiating positions might be. So on the stop the clock, actually, there seems to be broad agreement that that's a sensible thing to do, and really that the delay in implementation is because that then buys the policymakers time to agree all the other changes. So I think we're fairly confident that the stop the clock will go through. And on the next slide, I'll explain a bit more about the process for that. I think that delay is going to happen. There's a bit of a question about whether Wave 1 firms should also have a delay, but I know that the Commission considered that and concluded that since Wave 1 firms are already reporting, not a lot would be achieved by delaying reporting next year. On rescoping thresholds, I think this is where we start to see more debate. You may have read the headline. So this new threshold means that 80% of companies fall out of scope of CSRD compared to the current requirements. So that's a very significant reduction by number of companies. But when you look at that through an impact lens, those 80% of the companies together represent quite a small amount of the overall impact of the overall climate or sustainability impact of the firms reporting under CSRD. So although it looks like quite a significant change by number of company, in terms of information about sustainability within the European economy, it doesn't have such a big impact. Well, there are debates about CSRD was introduced for a reason. It was to provide, one of the reasons was to make sure there was enough information in the system that all the companies had the data they needed to do counterparty risk assessment, to do due diligence on supply chains, to make lending decisions, etc. And by reducing the scope of CSRD, that starts to undermine that. So I think the threshold is going to be debated, but it's not obvious to me which way it goes, and it may well end up staying the same. Simplification. I think there's going to be a lot of discussion around what simplification means, but actually a lot of that discussion doesn't sit with the Parliament and the Council. And again, I'll clarify this on my next slide, but re-looking at the standards around reporting actually belongs to
is a decision for the European Commission can take, and which will be informed by EFRAG, so the standard setters. And then finally on assurance, I haven't, in terms of what we've picked up from the initial comments from members of Parliament and from some of the EU member states, I've not really seen much discussion around the assurance point. So it's still early days, but that's what we're seeing. But how does this proposal translate into legal changes? Well, actually, that package of proposals is basically goes into three or four different sets of things. The first is two directives, and as you'll know, directives are primary legislation, so that means that the EU law will change. And what the EU has done is it's created a small directive, which we can refer to as the Stop the Clock Directive, and all that has in it is the provision to delay CSRD and CSDDD. And then there's a bigger directive, which is being called the Substantive Directive, which has got all the other details in it. And this is quite a smart idea. The EU policymaking process can take quite a long time. So what the Commission is trying to do is get agreement quickly on the decision to stop the clock, and then to give the Parliament and the Council more time to go through the details. If you look at the bottom half of the slide, I've just, in case you're not familiar, just wanted to emphasize what the legislative process in the EU looks like. So we're right at the left-hand side of the slide at the moment. So the European Commission has made a proposal. Obviously, the European Commission is like the civil service. It has a bit more autonomy in Europe than maybe certainly in the UK, for example. But it makes a proposal, and then it's for the European Parliament, so the European politicians, sorry, the kind of EU politicians, and in parallel for the European Council, which is the representatives of the individual member states, to agree or disagree with the proposal. And in the first part of the process, the Parliament and the Council in parallel agree their negotiating positions. Once they've agreed themselves what they think, they all come together into a process called trilogues. And that's when the Parliament, the Council, and the Commission have to agree on a single text. Once that text is agreed, at the end of trilogues, it's adopted. The Council vote on it, the Parliament vote on it, and it's formally adopted. It's then published in the official journal of the EU, and at that point becomes EU law. But because this is a directive, it needs to be transposed into EU member state law. So after it's been published in the official journal, there's then a process for each individual member state to adopt it. And this is a long process. So for the Stop the Clock, there's a hope that we can get through this process quickly, but for the Substantive Directive, it potentially could take more time. And I'll come on to the timelines in a minute, but it's worth understanding that the process for the Parliament to agree its position and the Council individually to agree their position can be quite long. First off, the Parliament has to work out who's going to lead that discussion, which committee, which individual, the rapporteur as it's called. They then discuss it in committee. Once the committee's agreed, they discuss it in plenary, and then they vote on it, and then they come together with the Council. So it's a months-long process usually to get through that. And then the transposition at the end really depends on the legal processes and the parliamentary time in individual member states. So there is an obligation of member states to transpose EU law, but it can take time. So one of the key issues, I think, facing EU firms at the moment is, over and above the detail of the proposal, is just how long is it going to take before we have clarity on which elements of the proposal are actually going to be adopted. And I'll give you a sense in a minute of what I think those timelines are. But that's the directive. And I think a lot of the conversation at the moment around the omnibus is focused on those two directives, because that is the headline change to legislation. But there's also two other important waves of activity going on. The second one, so the second bullet in the blue box at the top, refers to a delegated regulation. So this is essentially secondary legislation, which the Commission can take responsibility for itself. And so that instead of trying to change primary legislation for the taxonomy, the Commission has decided to just change the secondary legislation. And so those points about introducing materiality thresholds for the taxonomy, allowing firms to report under partial alignment,
reducing the number of firms that are required to report. There's also a change to the green asset ratio as well for those firms that have to disclose it. All those changes have been done in the secondary legislation, and the Commission can just consult on that. And actually, it consulted for a month. That consultation closes today. And its ambition is to turn that around quite quickly. The Council and the Parliament can object to its proposal, but they can't negotiate it. So it's a much more streamlined process for the taxonomy changes. And then finally, there's changes to the ESRS, so the reporting standards. It's up to the Commission, again, they're delegated responsibilities, delegated to the Commission. So it's up to the Commission to make those changes, but our understanding is it's going to ask EFRAG to make recommendations. So it will ask EFRAG to think about how to simplify the standards. EFRAG will consult on those points. It will then make recommendations to the Commission. The Commission will adopt, and then those standards will be replaced. So actually, the omnibus proposal, which is tackling those three regulations, becomes four different instruments and a bigger stream of work. But so how long is all this going to take? So I think I mentioned up front the uncertainty about the proposal, but let me emphasize that a lot of what's on this slide is made up or is speculation, but it's speculation based on what the Commission have indicated, and also based on our experience of the EU policymaking process. So if I look at the directive, of course, the omnibus was published on the 26th of February, so that's when the clock started. The stop the clock proposal, so that directive to delay implementation of CSRD and CSDDD for some firms, we're expecting will be adopted by the end of Q2, by the end of June. We think that the discussion within the Parliament and the Council will take about 4 to 6 weeks. Once that's done, they will agree their position. It then needs to be adopted, voted on, and published in the official journal. So it's still, that elongated process needs to still be gone through, but we think it can be happening quite quickly. And both the Parliament and the Council have said they want it to happen quickly. Some of you may be aware there's a vote in the Parliament on the 1st of April. It's actually a procedural vote. So it's a vote to agree to adopt an accelerated procedure for this, but still an important step. But it isn't, on the 1st of April, it is not a vote on the proposal itself. And if that happens, then by the end of this year, by the end of 2025, the Stop the Clock directive should have been transposed by EU member states. EU member states normally have 12 months to transpose. In this case, they'd have 6, but the Commission has asked member states to do that. And given that, I think politically there's a lot of support for the delay, I think member states will find a way to adopt that legislation quickly. There is an interesting question about those member states that haven't transposed CSRD yet. You may be aware that I think there's about 7 countries at the moment that haven't transposed. We could get into that detail, but I think there's some additional considerations there. And then on the substantive proposal, the Commission's ambition is that it will be agreed by the end of this year, so adopted by the end of this year. And then the member states will have 2026 to transpose it. That is ambitious. That is very ambitious. That means they've got about 9 months to agree a number of controversial changes. When I've had the chance to, I've asked the Commission about this, and they've just said, well, that's our ambition. So they're the key timelines. I think on ESRS, it's a bit more uncertain at the moment because we haven't seen the interplay yet between the Commission and EFRAG in terms of them mandating the request for an update. But the commitment at the moment is to provide the updated standards at least 6 months after entry into force of the second directive. So if the left-hand column works, that would mean mid 2026. And then on a couple of the other standards, so the Commission is meant to adopt the non-EU reporting standard by the middle of next year, but that might change. And the voluntary reporting standard needs to be adopted at some point, but we don't have a date for that yet. And then finally, on the taxonomy, the consultation, as I mentioned, closed today. The Commission expects to come back by the end of Q2. And if that all goes to plan, the new consultation would apply from the end of 2026.
So that is, I think that taxonomy schedule is doable as long as the feedback on the consultation is not too significant compared to what the Commission proposed. So let me just wrap up by, I mean, in terms of implications for clients, I think for firms, it really depends on who you are and what you're doing and where you'd already got to. But reflecting on the conversations I've been having, there's basically four buckets of thinking that companies are going through. The first is understanding the legislative and regulatory processes and the risks. So what I've just spoken to, companies need to take their own view on the kind of legal risk and regulatory risk, the uncertainty and how they're going to manage it. The second bucket is then for existing programs or programs about to start, what scope is there to review milestones and think about whether the scope to change the sequencing, do things maybe rather than in parallel in a more linear way, reduce the kind of resources because you've got longer to go for, but also considering kind of what no regret or kind of low regret steps have you got. The double materiality assessment, for example, is useful beyond CSRD. I think for financial services firms in particular, the third column or bucket is important. There are other dependencies for sustainability data, SFDR reporting for investment firms, Pillar 3 reporting for banks, for example. So that CSRD data or that ESG data was actually useful for other things and therefore might still drive companies to go forward. And then finally, I think this is the aspirational bit at the end of the thought process, but to the extent that the obligation is being reduced, the resources required to deliver CSRD are less. I think companies are thinking, well, does that free up capacity for me to start to think more strategically about sustainability rather than just focusing on the regulatory compliance? So lots to think about. I'm going to stop there, but very happy to continue the discussion a bit later in the webinar. Thank you. Thank you, Simon, for a great overview over the proposals and what can be expected. And now we turn to our Icelandic speakers. Tómas Möller, hann yfirlögfræðingur Lífeyrissjóðs Verslunarmanna og hann hefur síðustu 5 ár verið formaður stjórnar Festu, miðstöðvar sjálfbærni. Tómas hefur á sínum ferli lagt áherslu á sjálfbærni málefni, ábyrgar fjárfestingar, sjálfbærni löggjöf og aðferðafræði ESG. Hann hefur flutt fjölda fyrirlestra og tekið þátt í umræðu þessi mál og endalaus þekkingabrunnur. Tómas, gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Smá hérna. Já, takk fyrir það, Eva. Frábært innlegg frá Simon og gott yfirlit sem við getum byggt á núna í okkar yfirferð hér á eftir. Og það sem ég ætla kannski að koma inn á bara þessi 3 punktar eða 3 spurningar sem þið sjáið hérna á skjánum. Ef við byrjum bara á þessu, hvað þýðir omnibus fyrir íslenska fjárfesta? Og þá það kannski það að verkefnið, fyrst og fremst að verkefnið ekki að fara frá okkur. Við erum ennþá að vinna með það að greina sjálfbærniáhættu og tækifæri í eignasöfnum og við áttum von á og vorum aðeins byrja að sjá inn í það frekar upplýsingum frá á grundvelli CSDD og taxonomy. En það verður sennilega einhver seinkun á því að einhverju marki, þó náttúrulega mörg fyrirtæki í Evrópu byrjuðu að veita slíkar upplýsingar sem á Íslandi og það getur vel verið að þeir haldi áfram voluntary sem að sletti. En það sem ég held að skipti máli hérna, mjög margir íslenski fjárfestar eru að fjárfesta á Íslandi, eru með evrópsk eignasöfn en ekki síður alþjóðleg. Þannig að það ekki að hafa það í huga og þess vegna mengið náttúrulega miklu stærra heldur en það sem varðar bara evrópskar reglur. Og það sem við langar kannski þá að draga hérna svolítið fram að við sem stofnanafjárfestar, lífeyrissjóður, tryggingafélög, bankar, verðbréfasjóður og svo framvegis erum eins og við vitum undir hérna SFDR áfram. Það er ekkert að breytast og þá þurfum við í raun og veru bara að halda áfram þeirri vinnu. Og það kannski grunnreglan þar að við þurfum að greina sjálfbærniáhættu og miðla því til okkar endafjárfesta, okkar viðskiptavina og svo erum við með þessi sjóði sem við þekkjum 8. og 9. greina sjóði sem eru svona, merktir grænir og svo PI-direktífið. Og það er svo vinna sem heldur bara fullu áfram án tillits til omnibus. Og þar erum við náttúrulega byggja þessar aðferðafræði
ábyrgra fjárfestinga sem kristallast meðal annars í PRI og í sjálfs orðin mainstream. Og bara til þess að bregða þessu upp yfirlit yfir þetta, og ég ætla ekki að fara yfir þessu flóknu mynd, þegar kannski mörg síðan til dæmis á LinkedIn á ensku en við íslenskaðana hér. Við erum sérst að vinna í bleika bóksinu, SFDI, og við erum einhverju marki háð upplýsingum frá EU-taxonomy, CSRD og Corporate Sustainability Diligence Directive. Þessar gerðir munu áfram veita okkur upplýsingar. Við vorum svona að stíga fyrstu skrefinu eins og ég sagði, en það verða bara takmarkaðir og þá þurfum við bara að byggja á öðrum gagnagrunn. En þetta smá snúið staða fyrir Ísland varðandi innleiðinguna og að dvelja mikið við það hér. Það ætla ég bara að nefna, eins og Sæmann nefndi, það eru 7 lönd sem ekki búin að innleiða CSRD hjá sér, en það eru 3 sem hafa ekkert sýnt á spilum og þar með við Ísland. Og eins og Eva kom inn á áðan þá erum við bara í dialóg við Íslands stjórnvöld rakið verður úr þeirri flækju og hlutirnir skrifaðir áfram og það skýrist væntanlega bara næstu vikum og fáum mánuðum. En aðeins aftur að praktíkinni, ég bregði bara eitthvað mynd af eignasöfnum lífeyrissjóðsverslunar og mér langar aðeins bara að benda okkur á hvernig við erum að gera þetta í örstuttu máli. Í einfaldri mynd, þetta er sameignarsdeild lífeyrissjóðsins 1400 milljarðar og svona einfaldri mynd þá eru helmingurinn innlend eignasöfn og helmingurinn erlend. Og af erlendu eignasöfnunum þá erum 15 skráð í Evrópu og restin annars staðar, að mestu parti eins og þau sjáðu á kortinu í Ameríku. En þó stærstu Bandaríkjunum. En þó að stærstu hluti síns þar skráður í Bandaríkjunum, þá eru það fyrirtæki sem eru með starfsemi í mörgum öðrum heimsálfum. Þannig að það sem við þurfum að gera, við þurfum að sækja sjálfbærniupplýsingar, ekki bara loftslagsupplýsingar, þetta eru aðra sjálfbærniupplýsingar sem við getum fyrir allt þetta eignasafn. Og heima erum við náttúrulega að vinna með ýmsar innlendar gagnaveitur, ekki betur að það ég á eftir, en erlendis þá erum við að vinna mest með Sustainable Analytics en ýmislegt annað líka og þær gagnaveitur sem og vera sem við notum hérna heima, þær eru að, eins og við mörg þekkjum, þær eru að greina ársreikningafyrirtækja, þær eru að nota það sjálfbærniupplýsingar sem birta ber í hverju einu landi, þeir eru að skanna fjölmiðla, dómsmál, stjórnvaldssektir og ýmislegt annað og þar sem þau fyrirtæki sem veit litlar upplýsingar, þá er það svona peer review eða svona kollegarýni, þá eru sambærileg fyrirtæki tekin og gefin spágildi fyrir það. Þetta erum við alltaf að nota. Það sem við vonuðumst eftir að fá fríar, áreiðanlegar, endurskoðaðar og staðlaðar upplýsingar frá regluverkinu sem núna verið að setja á pásu með Omnibus, en það skýrist svo væntanlega í framhaldi. Þannig að verkefnið ekki að fara frá okkur og hér skiptir alltaf miklu máli fyrir fjárfesta hvar eru þeirra eignast. Og hver getur þá æskileg viðbrögð verið? Það er bara til þess að ég hef ekki eitt örugt svar við því, en mér langar að varpa nokkrum hugsunum inn í umræðuna. Fyrsta lagi er að horfa einmitt á stóru myndina, horfa á þetta globalt en vinna svo bara vinnuna hérna heima og láta ekki hugfallast. Virkja áfram alþjóðlega gagnaveitur. Það er gríðarlega mikið af gögnum, áreiðanlegum góðum gögnum sem fjárfestar hafa aðgang að. Það er svolítið flókið að vinna með þetta. Þetta átti að vera einfaldara með CSRD. En það verður þá eitthvað töf á því. En sú þróun mun svo væntanlega að halda áfram næstu árum. Fylgjast með alþjóðlegri þróun, maður langar að varpa þessum myndum eftir. Það er svolítið í umræðunni hérna, já, nú bara pása á CSRD, restin af heiminum kostar ekki að gera neitt og þetta skiptir litlu máli. Þetta er svona, það er úrtöluraddir sem heyrir sumstaðar. Það er ekki alveg raunin, þannig að það fylgjast með alþjóðlegri þróun og staðbundinni skiptir máli. Þegar ég segi staðbundinni, bara á þeim stöðum þar sem eignasöfnin eru, þessi fyrirtæki sem við erum að fjárfesta í eru með raunverulega starfsemi og það með raunverulega áhættu og tækifæri. Og það það eins og sé, það er miklu meiri gangi heldur en ætla má og kannski heldur ekki að gleyma því að ef vel er á haldið þá er þetta góður business. Það að ná tökum og geta betur stýrt áhættu og greitt tækifæri er náttúrulega ekki annað bara hefðbundin business og rekstur. Þannig ég ætla ekki að stoppa lengi við þessar myndir, þær kunna að verðast flóknar í fyrstu og þið getið nálgast þær bara með einfaldri leit á Google. En hérna hægra megin þá sjáum við innleiðingu á sjálfbærnistöðlum alþjóðareikningsskilaráðsins, oft nefnt ISSB, International Sustainable Standard Board. Annars vegar það almennir staðlar sjálfbærniupplýsingar og hins vegar staðall loftslagsmál.
Og hér sjáum við bara að það verður að innleiða þessa staðla með einum öðrum hætti í fjölda ríkja með stórhagkerfi. Myndin til hægri, hún aðeins breiðari, hún kemur hann innan Evrópu líka og sýnir bara að ef maður horfir á þessi hagkerfi, það víðast í þeim löndum svona sem við erum helst með viðskipti við, verið eða fjárfestingar í, verið að innleiða einhvers konar sjálfbærni löggjöf, sjálfbærni upplýsingar. Þannig að þarna þetta sem við þurfum meina að fylgjast með þróunin í heiminum, hún á fullu og fylgjast á sérstaklega með það sem við höfum okkar undirliggjandi hagsmuni. Og hvernig eru þá þessar sjálfbærni upplýsingar, þessi upplýsingakerfi í þessum löndum, hvað verið að þróa? Nú, annars vegar Evrópulöggjöfin sem við erum búin að ræða, hins vegar það þetta sem við sjáum hérna fyrir framan okkur, svona ákveðið margt, svona kort af því hvað alþjóða reikningsskilaráð að gera núna undir merkjum ISSB. Þeir eru búin að sameina undir sína reglur SASB sem var að fjárhagslega mikilvægisgreiningu, Integrated Reporting sem var að samþætta skýrslugerð þar sem flétta saman fjárhagslegar upplýsingar og sjálfbærni upplýsingar. Svo sjáum við þarna ýmis merki Global Report Initiative sem elsti sjálfbærnistaðallinn. Það kemur meira inn á Impact. Það hefur verið þróað inn í ISSB-staðlana. Eins notaði CTP sem eitt af þessum viðurkenndustu kolefnisbókhaldskerfum og það líka komið Task Force on Nature með náttúrufókusinn samhliða TCFD með fókus á loftslagsmál. Og svo fyrir neðan þá sjáum við þetta merki og þetta undir þessum merkjum, þetta ýmist einhvers konar framework þess að safna upplýsingum og byggja undir áræðanleikum svona heimsmarkmiðin og UN Global Compact, Science Based Target. Og svo sjáum við þarna Sustainalytics, MSCI Research, Veru og Klappir. Þetta ýmist alþjóðlegir eða staðbundin gagnagrunnar á Íslandi og þetta bara svona dæmi viðurkennd tæki eða sem sagt, virktæki sem hægt að nýta sér. Þannig að það svo fjarri því þó við förum núna inn í svona eitthvað tímabil undir merkjum Stop the Clock að klukkan sé í raun og veru stoppi eða sviðsmyndin sé stöðnuð. Og það bara í lokin, þannig að vonandi ná aðeins að ræða málin hérna á eftir og svo eins og Eva nefndi í framhaldinu, það bara að senda okkur spurningar og samtalinu ekki lokið hér. Og hvað vert að ræða? Og ég held að það sé mjög mikilvægt að fjárfestar koma krafti inn í umræðuna. Láti í sér heyra hvaða viðskiptahagsmunir höfum við sem fjárfestar gagnvart fyrirtækjum varðandi upplýsingar og tjáum það skýrt gagnvart fyrirtækjum, samtökum fyrirtækja og stjórnvöldum. Og þar hefur til dæmis Iceland Seed verulega hlutverki að gegna. Og það kannski nokkrir punktar hér. Innleiðingarferlið á Íslandi bara mjög óskilvirkt. Það verður bara að segjast eins og Noregur sem undir sama samningu við Evrópska efnahagssvæðið, þeir hafa þegar gengið frá öllu varðandi innleiðingu til dæmis á CSRD. Þeir fara aðeins aðra stjórnskipulega leið. Það verður mjög gagnlegt að taka og opna umræðu það hér. Og jafnvel þó við lögfestum ekki hlutina, þá væri gríðilegt ef stjórnvöldum myndu sýna bara fyrr á spilin, birta íslenskar þýðingar af viðkomandi gerðum og opna á umræðu og jafnvel tjá sig það hvað álitamálinu þeim, þannig að hagaðilar gætu komið inn með sín sjónarmið. Þarna eru mikil ónýtt tækifæri. Og hvað virðir í meginreglugerð í taxonómíu, ég ætla aðeins að koma inn á það eftir, og hvert verður virði valkvæðra staðla. Hér langar mér bara að bregða upp. Þetta í taxonómíu. Við erum fyrst og fremst að horfa hérna á loftslagsmálin í umræðunni hérna heima. Við sjáum það hins vegar að það sem þarna fyrir neðan, vernd vatns og sjávar, hringrásarhagkerfið, mengun og svo framvegis, ekkert síður mikilvægt þegar við erum að hugsa hagkerfið og þau fyrirtæki sem við erum að fjárfesta í. Og þarna eins og í gegnum alþjóðleg viðmið fyrir vernd líffræðilegs fjölbreytileika komin bæði staðbundin og alþjóðleg kerfi. Nú, afurðirnar, hverjar eru þær? Það hversu stórt hlutfall fyrirtæki að ráðstafa fyrir sínum rekstrakostnaði í sjálfbæru viðskiptamódel, CAPEX líka, fjárfestingarnar, og hversu stórt hlutfall á að eignasöfnunum í einhverju skilningi ráðstafa til sjálfbæra viðskiptamódela. Burt sér frá EU taxonomy, hvort að því verið frestað eða mörkin fær bara þetta stórfyrirtækin, það varðar þetta ekkert síður lítur og meðalstór fyrirtæki í eignasöfnum fjárfesta. Hér sjáum við bara nokkur atriði sem menn ætti alveg að geta horft á burt sér frá því hvort að þeir séu lögformlega undir EU taxonomy ekki. Svo eru lágmarksverndarráðstafanirnar, það við því fyrir fjárfesta að vita hvort að það sé mikið mannréttindabrot í virðiskeðjunni, það getur varðað orðspor og áreiðanleika aðfangakeðju, varningarmútum og spillingu, skattaundanskot og svo framvegis. Þannig að þegar maður horfir á þessa mynd, þá getur maður að stroka á taxonomy, ykkur á löggjöf og sér þetta nú bara praktísk atrið að horfa á
við vörslu eignasafns út frá áhættu og tækifærum. Þarna mætti kannski umræðan vera stundum svolítið meiri og þar eru tækifæri. Hitt hérna, þessi mynd sýnir okkur bara það. Við erum búin að innleiða, eða erum að ræða SFTR, CSRD og svo framvegis, en það er eitt af því sem við ættum líka að huga, að það er verið að innleiða núna talsvert mikið af reglum bara praktíska og aktuál starfsemi fyrirtækjanna. Þannig að kannski þurfa að færa fókusinn svolítið frá sjálfbærni upplýsingagjöfinni í viðskiptamódelið sjálft. Og bara rétt í lokin, þá vildi ég bara vekja athygli á þessu. Ef það lengst til vinstri, þá eru þessi stóru staðlar, tæplega 300 síður, sjálfbærnistaðlarnir. Þegar hafa verið birtir staðlar valkvæðisstaðlar fyrir lítil og meðalstór fyrirtæki sem framkvæmdastjórnin horfir mjög á. Og bara nú í síðustu viku var hérna skjalið lengst til hægri birt sem lítur á því að þróa það til þess að það veri praktískara fyrir fjárfesta. Þetta held ég sé bara mjög gott að svona leiðandi fjárfestar á Íslandi myndu kynna sér og samtök sem að þeir aðelda eins og Iceland sér og bara taka virkan þátt í umræðinu þess að mögulega geti þetta verið styrkleiki fyrir íslensk fyrirtæki að nota þessa staðla valkvætt vegna þess að við höfum í það svo mjög góða sögu að segja. Þannig að ég ætla ekki að hafa þetta er svolítið hröðu yfirferð en markmiðið er kannski aðeins að fara að draga það fram. Það verkefni ekki farið frá okkur og það er nóg eftir bara mikilvægt að taka breiðan dialóg. Takk fyrir. Kærar þakkir, Tómas. Þetta eru frábærar hugleiðingar og auðvitað ótrúlega gott að fá inn í umræðina líka þessi sjónarmið frá fjárfestunum. Næst er Helena Guðjónsdóttir. Hún er deildarstjóri viðskiptaþróunar og sjálfbærni hjá Íslandssjóðum sem er dótturfélag Íslandsbanka. Þar á undan vann hún að sjálfbærnimálum hjá Kviku banka og Kviku eignastýringu. Helena er með MBA-gráðu frá IESE Business School og hefur á síðustu árum byggt upp sterka þekkingu og reynslu á sjálfbærnimálum og sjálfbærnum fjármálum á fjármálamarkaði. Hún situr einnig í stjórn Iceland SIF. Gjör svo vel, Helena. Já, takk að það. Og ég ætla að reyna kannski að nálgast þetta svolítið út frá okkar sjónarmiði hjá rekstrarfélögunum og yfirferðinni kannski svolítið svipuð hjá Tómasi því að komandi svona fjárfestahliðinni þá erum við að pæla í kannski svipuðum hlutum en helstu atriðin sem langar snert á í dag eru flæði upplýsinga, þá hvar við fáum gögnin sem við erum að nota og af hverju við erum að nota þau, möguleg áhrif Omnibus á gagnaöflun okkar ef að tillögurnar taka gildi eins og það er í dag og svo hef ég aðeins verið að kynna mér við að fjárfesta erlendis til Omnibus eins og staðan er í dag. En þegar maður byrjar þetta verkefni að mappa Omnibus þá er þetta náttúrulega rosa yfirþyrmandi og ég þurfti svolítið að einfalda kannski sviðsmyndina, heimsmyndina okkar og svipað og Tómas næstu á. Þá horfum við á svolítið svona flæðismyndir og mikið efni á netinu. Þannig að ég leiði mér aðeins að einfalda þetta. En við vinnum þarna í miðjunni, fáum upplýsingar frá fyrirtækjum og miðlum þeim áfram. Það sem að gerist svo, ég ætla að leiða mér að einfalda sjálfbærni heiminn aðeins í kringum þetta flæði. En fyrirtækin sem við fjárfestum í eða horfum til sem mögulegum fjárfestingarkosti þau í starfsemi, hvort hún sé ósjálfbær eða sjálfbær út frá regluverki, þá er þetta bara eitthvað sem við tökum tillit til. CSRD hefur í rauninni þau tæki og tól fyrir fyrirtækin til að fara að greina virðiskeðjuna út frá félagslegum þáttum og umhverfislegum þáttum og fleira, sem er mjög mikilvægt fyrir fjárfesta, þar sem við erum alltaf að greina áhættu í fyrirtækjunum. Þótt þau sem ekki horfa bara sjálfbærni áhættu, þá er þetta bara áhættugreining, þannig að það er mjög mikilvægt að fyrirtækin sem við horfum á og fjárfestum í sé að greina þetta. Með tillögunum í Omnibus, allan til pakka 1, þá er þetta svolítið erfitt kannski, það er að minnka eins mengið og kannski minnka eins kröfurnar og fækka skiptunum sem að áreiðanlega kunni fara að vera framkvæmd og annað. En ég held að þetta er mikilvægt að fyrirtæki viti að allavega erlendis, þá hef ég heyrt af stórum sjóðstýringarfyrirtækjum sem munu halda áfram samt að leita af upplýsingum virðiskeðjuna þar sem það er bara góð áhættustýring. Það er fínt að hafa það bak við eyrað. Þetta er kannski ekkert nýtt fyrir neinum en við nýtum náttúrulega líka bara hefðbundna fjárhagslegar upplýsingar frá fyrirtækjunum. En það sem allir þekkja og það sem við erum að ræða hér í dag er þessi ófjárhagslega upplýsingagjöf og maður getur svolítið opnað þetta box og tala endalaust en við ætlum að horfa bara á CSRD og ESRS staðlana þá höfum við kannski endilega reynslu í dag að nýta þessi gögn af því þetta hefur ekki innleitt hér á landi en hins vegar sjáum við fyrirtæki að byrja aðlaga sína upplýsingagjöf sem er frábært en
Ég viðurkenni það að þetta náttúrulega bara aragrúf af upplýsingum, þetta flókið, sérstaklega þegar maður vinnur í sjálfbærnimálum dagstælega, þá þetta ekkert rosa einfalt. En hins vegar mjög gott að þetta regluverk svona staðli aðeins þær upplýsingar sem við fáum svo að vinna úr og miðlum svo áfram til eftirlitsaðila og fjárfesta. Þannig að við erum með ákveðna kröfur á okkur eins og Tómas kom inn á varðandi SFDR og þetta talar sama tungumáli og það mjög mikilvægt þannig að við séum að bera saman epli og epli. Það allavega vonin. Svo kem inn á flokkunarreglugerðina, kannski þarf ekki að kafa meira í hana, það þekki allir hana hérna. En það áhugavert að sjá, við náttúrulega erum kannski komið 2 ára upplýsingum, bankarnir birta allir upplýsingar sitt GAR eða grænt hlutfall eigna á efnahagsreikningi. Rekstrarfélögin eru byrjað að greina sína sjóði og sína fjárfestingar út frá þessu. En erlendis erum við að sjá fyrirtæki vera að nýta sér þessa vinnu við að innleiða flokkunarreglugerðina í að beina mögulega fjármögnun eða verkefnum í átt að umhverfisvænni atvinnustarfsemi. Þannig það mjög jákvæð þróun og það verður áhugavert að sjá hvernig Omnibus hefur áhrif á þetta af því að þar erum við aftur að minnka mengið en ég held að þau félög sem hafa lagt inn vinnuna og eru byrjað að nota þetta og sjá gagnið í þessu munu halda áfram og við munum þá taka þessi gögn áfram. En eins og ég segi þá flokkunarreglugerðin heima kannski svolítið ný ennþá þannig að við erum ekki endilega að greina fjárfestingarkosti út frá þessu og nú get ég ekki tala heilt yfir fyrir alla fjárfesta en svona almennt í umræðinni. Tómas kom inn á þetta líka, við náttúrulega erum ennþá undir SFDR regluverkinu og til að mynda þá eru 7 8. greina sjóðir á Íslandi, það engin 9. greina en ég sá einhvers staðar hjá framkvæmdastjórninni í Evrópu að það eru rúmlega 50% af sjóðum í Evrópu sem eru 8. greinar eða 9. greinar sjóðir. Þannig að þið sjáu umfangið af upplýsingagjöf sem að rekstrarfélögunum ber að birta og við þurfum að mæla þessa pæmælikvarða í 8. greinar og 9. greinar sjóðum sérstaklega en svo eru líka bara rekstrarfélög byrjað að birta sjálf og þarna erum við háð gögnum frá fyrirtækjum og í dag ef við skoðum þessa upplýsingagjöf þá stendur oftast vantar gögn fyrst þegar þau verða aðgengileg og það eru kannski helst gögnin frá stórum félögum sem við höfum eða losunartölur og fleira sem komið meira reynsla á. Og svo aftur, Tómas kom inn á sjálfbærniáhætta. Það bara góður business að greina sjálfbærniáhættu sem hluta af heildrænu fjárfestingar mat í rauninni. En ég kannski kafi ekkert meira hérna á ný. En bara þau viti að flokkunarreglugerðin skila sér inn í þessu upplýsingagjöf líka hjá sjóðunum og engir kannski allan að ég held að enginn íslensku sjóðunum sé að nota flokkunarreglugerðina sérstaklega sem mælikvarða upp á að uppfylla ákveðnar skilgreiningar en þetta notað kannski meira bara til að skoða eitthvað að undirliggjandi fjárfestingum sem eru umhverfislega sjálfbærar og heilt yfir Evrópu þetta svolítið staðan. Það vantar gögn, við getum ekki sagt alltaf verðum ákveðna prósentu í þessari atvinnustarfsemi en allavega það er verið að reikna þetta út og það er verið að nýta gögnin þannig að þau eru notuð á okkur. Svo bara þessar upplýsingar flæða svo áfram viðstæðinir okkar eða fjárfestar geta komið kröfur sjálfbærniútskýr út frá MiFID þannig að þetta allt svona í flæði. Það er mjög gaman að fá að spá í mögulegum áhrifum hér á landi. Ég held að sé jákvætt að endurskoða umgjörðina ef við tökum ekki sjónar á markmiðinu. Regluverkið var sett í einhverjum tilgangi, það eru stór markmið og það er rosa einfalt að hoppa á vagninn þegar það kemur smábabb í bátinn en það er bara fínt að endurskoða. En við þurfum að vera samt hreinskilin að aðgengja gögnum nú þegar vandamál og við sjáum það bara rekstrarfélögum þegar við greinum upplýsingar hjá öðrum. Minna mengi mögulega ekki lausnin, allavega svona ætla ég að henda út. Það kannski mætti bara endurskoða aðeins flækjustigið og magn gagna. Fyrir fjárfesta þá erum við að horfa á mikilvæga eða material þætti í starfsemi fyrirtækja og það skiptir máli atvinnustarfsemin með því að fjarlægja atvinnumiðaða staðla. Þá erum við svolítið að segja að þetta sé allt epli og epli sem það ekki. Þannig að við munum líklegast sjálf framkvæma okkar eigið átómat. Það er mikilvægt að við fáum þessar upplýsingar frá fyrirtækjum og séum ekki áætla sjálf. Einhver fyrirtæki munum sjá ennþá hag í því að birta. Við notum ófjárhagsleg gögn ekki bara í upplýsingagjöf. Þetta er líka bara almenn áhættustýring. Það sem mig langar svona að skilja eftir í dag er eins og þetta margir á að koma inn á að þetta tekur tíma. Þetta mun ekki leysast á nokkrum mánuðum. Og fyrirtæki með missa dampinn í sinni upplýsingagjöf, bara eins og Eva kom inn á,
lögin eru það gildi, þannig birtum bara það sem að þarf. Og spurningin mín og Tómas kom inn á þetta er að stöðlu upplýsingagjöf mjög mikilvæg, sérstaklega fyrir fjárfesta. Og þá þessi valkvæði SMI-staðall, EFRAG, gæti komið að góðum notum. En ég leiði mér aðeins að mappa upp til að mynda nokkra mælikvarða sem að ég veit allan að við höfum birt hjá Íslandssjóðum fyrir okkar græna skuldabréfasjóð og mögulega einhver hinn rekstrarfélög nota eitthvað af þessum mælikvarðum. Og þá sjáum við hér að ESRS-staðallinn mappast vel á það og sömuleiðis þessi valkvæði staðall þrátt fyrir það vanti mögulega einhverjar kröfur en þá ættum við að geta sótt þessi gögn ef fyrirtækin fylgja þessum staðli. Ég hef aðeins verið að skoða bara viðbrögð fjárfesta erlendis og rætt við nokkra kollega og það var allan áður en Omnibus var birt, þá voru margir sem lýstu á verulegum áhyggjum og hafa margir tekið undir það eftir birtingu tillagana en eru sammála samt að það megi alveg einfalda flækjustigið. Og þeir tala líka gagnavandamál eins og við, en þið getið ímyndað ykkur bara miklu stærra mengi, við erum minni markaður, en eins og Tómas kom inn á, þá erum við líka með erlenda fjárfestingar. Loftslagsáhætta hverfur ekkert þrátt fyrir að Omnibus komi á sviðið, þannig að það bara fínt að vita því og eftirlitsaðilar eru að pæla loftslagsáhættu. Það var sameiginleg yfirlýsing birt þannig í byrjun febrúar frá UNPRI, EEGCC og Eurosif, þar sem að fjárfestar lista upp bara sínar áhyggjur. En sömuleiðis koma með tillögur og það er bara eins og ég kom inn á áðan mikilvægt að hafa leiðbeiningar með innleiðingunni, laga tæknilega staðla, fá atvinnugreinamiðið, sjónamið og svoleiðis. En mér finnst mjög gott ensku, ég leiði mér að setja í lokin að þetta á að vera simplification without deregulation. Að við séum ekki að fjarlægja regluverkið bara af því þetta er svo flókið, heldur að hugsa hvernig nýtist það okkur best, hvernig einföldum það og leyfum fyrirtækjum að njóta góðs af. Þannig þetta er svona allt frá mér. Kærar þakkir Helena, þetta er frábæri punktar og auðvitað er þakklátt að einfalda þetta allt saman en við viljum heldur ekki endilega fara allt of mikið tilbaka. En talandi gögn, það er komið að síðasta fyrirlesaranum okkar í dag sem er Reynir Smári Atlason. Hann er forstöðumaður sjálfbærnimála hjá Credit Info Group og á ferli sínum þá hefur Reynir komið að nýsköpun og stefnumótun í sjálfbærni hjá fyrirtækjum á borð við Credit Info Group og Landsbankans. Reynir með doktorsgráðu í umhverfis- og auðlindafræði og hefur yfir áratuga reynslu í sjálfbærnimálum, sérstaklega á fjármálamörkuðum. Hann hefur reynslu af kennslu og rannsóknum í umhverfisvísindum á háskólastigi, starfaði sem lektor við verkfræðideild Háskólans í Suður-Danmörku og er aðjunkt við Háskóla Íslands. Og Reynir sat í stjórn Iceland Sif í 3 ár. Áður en að Reynir byrjar, þá langar mig til að hvetja ykkur til þess að koma með einhverjar spurningar. Við erum vonandi með einhvern smá tíma. Hendið þeim endilega inn í gegnum kerfið okkar. Reynir Smári, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Eins og það var nefnt þá vinn ég hjá Credit Info og það sem við gerum almennt sér að við söfnum gögnum. Við störfum á yfir 30 mörkuðum og það sem við gerum þetta er svona korið kjarninn í því sem við gerum. Við erum með, á 4 mörkuðum erum við með sérstaka ESG áherslu og það byrjaði á Íslandi og núna erum við líka með vöruframboð í Eystrasaltinu og það er mikilvægt að koma inn á þetta því að næsti gagnastraumur sem við vorum að fara að taka inn voru ESRS, eða CSRD-gögnin og eðlilega þá vorum við búin að plana þetta allt saman og svo kemur þessi skiptilykill sem að hún með fleygt inn í vel smurða vel. Það sem við vorum búin að sjá fyrir okkur myndi eiga sér stað er að það eru ca. 50.000 félög í Evrópu með þessar skýrslur á þessu expert formi. Við ætlum að sækja þær, setja þær inn í miðlægan grunn og okkar viðskiptavinir gætu rauninni fengið aðgengi að þessu. Og á sama tíma myndum við auðga upplýsingarnar með öðrum upplýsingum sem við höfum til þess að búa til meira virði úr þeim. Þetta ætlum við að gera samræmdu formi til allra fjármálafyrirtækja. En svo kemur þetta, með að benda á þetta hljómar eins og vondikallinn í Transformers. En þetta nafn, þetta er einhvern veginn myndað einhverja slæma áru. En þetta Omnibus birtist og það breytir öllu hjá okkur að einhverju leyti. En það sem ástæðan eiginlega fyrir því að ég er hér er að við förum náttúrulega beint að tala við okkar viðskiptavini, fjármálafyrirtæki á Íslandi og í Eystrasaltinu. Og það er kannski þau skilaboð sem ég vil varpa hérna yfir og ég tel að sé svolítið áhugavert að spegla til ykkar. Ef ég horfi bara fyrst á vegferð fjármálafyrirtækja í þessum sjálfbærni heimi og við erum kannski hér
þá sjáum að það var mjög mikið að gerast áður en regluverkið kom að fullum þunga inn. Ef við spólum tilbaka bara, það þarf ekki að vera lengra heldur en 3-4 ár, að þá eru bankarnir byrjar að gefa út græn skuldabréf, fullt af valkvæðum skuldbindingum og svo framvegis. Nú horfum síðan Evrópusambandið kemur inn, það kannski lítur meira svona út, kannski meira svona exponentialt ferli, þar sem þau koma með haug á reglum. Ég hendi hérna nokkrum inn, ekki endilega réttir línu, og fjármálafyrirtækin, þau kannski þessi exponentialt ferill hjá fjármálafyrirtækinum kannski fer að jafnast út, þar sem að fókusin verður kannski meira á compliance. Svo kemur Omnibus og við förum að höllum okkur aftur og förum að tala við hvað þýðir þetta, og við heyrum frá okkar viðskiptavinum eiginlega sömu 2 þemun alltaf, og þau eru búin að koma hérna í raun fram áður hérna á þessum fundir hendar. Og það fyrra þemað vegferðin okkar hófst á undan Evrópusambandinu og mun halda áfram, en þó mögulega með breyttum áherslum. Og það seinna þema sem við heyrum gagnaðgengi verður erfiðar en áður, þar sem við munum ekki fá gögn á sambærilegu formi þorra fjárfestingarsafns okkar. Og þetta heyrist eiginlega alltaf, í mismunandi formi, en alltaf sömu skilaboðin. Og það sem þetta mun gera að mínu mati næstu mánuði og kannski ár það mun myndast svona bil. Ég held að fjármálafyrirtækin haldi áfram fara upp á við og Evrópusambandið muni mögulega draga úr sínum kröfum, og það myndast þarna einhvers konar bil þar sem að gagnaþörfin verður töluvert mikil. Þetta breytti auðvitað hjá okkur mögulega ferlinu aðeins. Það sem bankarnir í Eystrasaltinu sem við tölum við, þeir eru að horfa á greiningar á fyrirtækjum með öðrum gögnum heldur en þessum ESRS eða CSRD gögnum sem við voru að búast við. Og þeir eru nú þegar byrjaðir að því og eru núna þegar að toga mjög mikið af öðrum gögnum. Og hérna tek ég bara dæmi gögn sem eru til á Íslandi, varðandi vernduð svæði, mikið af gögnum til sem að hægt að soga inn og búa til frekar góðar myndir af fyrirtækjum áður en það haft samband við fyrirtækið. Þannig að það hægt að búa til einhvers konar mat á fyrirtækinu strax með fjölbreyttum gagnaströmmum. Þannig að þetta ekkert svo mikið doom and gloom þótt að CSRD-gögnin kom ekki endilega. Svo það náttúrulega þessar WAF-SME leiðbeiningar sem búið að birta. Við erum búin að skoða þær, og það sem ég held að gerist að þær verði mikið nýttar. Nú, við hjá Creditinfo við birtum sjálfbærniskýrslu byggt á ESRS í fyrra. Við erum alveg að skoða að nota þessar WAF-SME leiðbeiningar fyrir næstu upplýsingagjöf, bara svo þeir fá kannski innsýn inn í félag sem fellur ekki undir CSRD. Þessar leiðbeiningar skiptast í 2 kafla, það þessi basic og comprehensive, og það þó 46 gagnapunktar í fyrri og 42 í þeim seinni ef að fyrirtæki ákveður að fara í þessa comprehensive leið. Þannig að þetta kannski aðeins stærra heldur en þessar Nasdaq leiðbeiningar sem svo margir ykkar þekkja, en kannski að einhver leyti samt flóknara, en þetta náttúrulega stórt skref frá þessum SRS leiðbeiningum sem við vorum að búast við. Þannig að það kannski þrennt sem ég ætla bara að skilja við ykkur með. Það gagnaðgengið verður öðruvísi. Vegferð fjármálafyrirtækjanna virðist ekki vera að breytast. Sjálfbærni áhættan áfram til staðar. Takk fyrir mig. Já, kærar þakkir Reynir Smári. Það ótrúlega gagnlegt og dýrmætt að fá þessar upplýsingar snertifleti líka við önnur lönd. Bara hvað verið að hugsa annars staðar. Og hvert mun þetta mögulega þróast. En við höfum ekki fengið neina spurningar. Jú, það ein spurning. Það ein spurning. And I'm gonna direct this to you, Simon. We got a question through the Q&A tool regarding the stop the clock directive, whether the stop the clock initiative will impact Wave 1 companies in regards to the CSDDD. So I guess that effectively, yes. So that I think when we refer to Wave 1, Wave 2, Wave 3, we're generally referring to the CSRD. But there is within CSDDD, there are 2 groups of firms, and yet their implementation dates get extended by 1 or delayed by 1 year. Okay, thank you, Simon.
Okay, so I think I can maybe add one more question. Yeah. And also to you, Simon, just for a wild guess, what do you think is the probability that the scope will just keep the same for CSRD? So do you think it's more likely than not that it will stay in the 1,000 employees plus, or do you think it might go down before it ends? I think it's most likely that it stays as proposed, for two reasons. One is that the threshold is aligned with CSDDD, so there's a logic, even though it's slightly arbitrary. And the second reason is that I think it's not obvious what else you negotiate to. So I think people will debate it, but my central expectation is that it remains as it is at the moment. That's not quite a probability. That's just a most likely statement. But... Very good. Nothing more from me. So thank you for participating in the meeting, Simon, for giving very interesting insights for us here in Iceland. And we very much appreciate your patience during the Icelandic talks. Thank you so much. Nú þurfum við að ljúka fundinum. Við erum með hérna eina lokaglæru næsta viðburð. En fyrir Iceland Sif, þá þakka ég fyrir frábæra þáttöku. Kæru fyrirlesarar, mjög góð erindi. Og hérna bara ótrúlega góðar upplýsingar þetta mikilvæga mál. Iceland Sif tilbúið til að halda utanum allavega áframhaldandi samtal við stjórnvöldið, allavega reyna svona að halda upplýsingagjöfinni góðri, en þá þarf líka bara samtal innan þessa vettvangs. En við erum ekki með meira í bili, skráið ykkur endilega á næsta viðburð. Formaður Iceland Sif ætlar hérna að fá að koma með smá innlegg. Já, ég ætla bara aðeins að áður við ljúkum þessu að snerta á næsta viðburði. Þetta við ætlum að taka fyrir svolítið svipum nótum og við höfum verið að tala í dag, bara ávarpa hið svokallaða ESG bakslag eða ESG backlash sem að við í stjórn höfum fundið fyrir í umræðunni erlendis, og við ætlum að sjá og greina hvaða áhrif þetta getur haft á Íslandi, hvort þau áhrif verði mikil eða bara svona tilfallandi. Þannig endilega skráið ykkur, ég held að það getur verið mjög skemmtileg fundur, og hann verður haldinn í höfuðstöð KPMG í Borgartúni 29. apríl. Heyrðum við erum næstum því á tíma. Kærar þakkir og eigi góðan dag. Takk fyrir. Takk.